Pakai phai. Inge, eiho dingin Pakai pha mong mong in, tuni kho in jong mi hijat i kikhop diu ka tahsan poi. Mi lhom kha khante katin, kei jong kabol bol ding kahin kibol gangchel in, vaigei jong le hung mong mong inte ti chu kahung lut ahin. Phat eikipeh ding jong ka tahsan poi. Phat eikipeh ding kihe le kahung lou maithei nalai set ahin. Kei chun taona beh hung kijao hen lang, conductor nu sei tabang chun. Ken jong nangho kahin miss in, taona mi mun jong hi kalhalel lheh jengin. Program ho live a kajao thei phat jongle kana jao jin. Aphat tamjo chun kajao man ji poi, offline in thu kisei ho kana ngai jin. Kum ni sunga hi holiday kache kha lou hin. Thu le la boi jeh chun, koima nganse lou beh chun keima tah jong chun ka um lou le boina tampi um ding dan khun kagel jingin, ajeh chu gal le tol laiya kikapto, kisatto um ji teng le kisukha um ji jeh chun, boina um lai sen chun pot ding jong lunggel kanei thei poi. Pathen jal in, tuhin Pathen in nagal u katuh tang peh tai, nangho hung kisem pha uvin, nagamsung sutheng uvin, nagal u kajo peh tai. Nangho na ready phat phat uleh, nangho dinga pha bolpeh ding kago chu kabolpeh ding ahi ti nahiuve, ati tolhona chu gal hi um talou jeng ahin, ilungmong uvin, ikipah uvin. Galmiten lamjat chom chom in suboi jing ding eigo jongle, Israel te chu Egypt a kona Red Sea amano jing lai uva, galmite lah jong ahat cheh, athem cheh, galkap them cheh ho jousen adel vang uva aphah theilou banga chu, Pathen in tuni kho hi galmiten ijat in suboi jongle alunggel bang uva chalha theilou a koi u ahi. Hiche jeh in Pathen ithangvah uvin. Hiche lungmonna inei jeh uva chun, kei jong kalung amongin, hijeh chun kihuilha ding mong mong kapotdoh e. Kum ni sunga boiya pat a chu, pute vil toh komin, nahet tabang u chun, kaloinu hi Angami Naga ho ahin, Kohima a kon ahi jeh chun, pute jong lunglut tah in jong, phatah in jong kavil man pouvin, tuchung kagavil uvin, chutoh lhon chun, kagolpai ten mun chom chom a neihung vil uvin nati jing jeh u chun, holiday toh kom chun Mumbai kache uvin, chujouvin Goa kache uvin, kichol man louvin Bangalore kahung bang pauvin, Kohima kahung kit uvin, chujou chun Kukiland Road kahin jot pain jan hin kahung lhung e. Hinge. Taopi sei ding um jongle, neokhat kasei nom in, phat gom kom le, seidan chom a sei ding kanom thou nai hijongle. Kei hi holiday kache phat teng le, kei hi vadoh nom kahin kasei jingin, kei hin sum themkhat inei le kikhol ji ding, kum khat le khatvei beh foreign gam a che ding, khatvei beh India gamsung khopi jouse chot ding kati ahin. Pathen jal in, khopi India khopi atamjo hi kachon tan, North East capital jouse jong kachon tan, Mumbai hi 10 vei val kachon tan. Ka last visit Mumbai chu 2019 ahin, Covid masang chet chu ahin. Kum nga jou a kaga che kit chun, akikhel dan hi nasatah in akikhel in. Ni ni sung chu, tichun, Mumbai sung chu kaphah nasa ho kaga vil thah jingin, niseh in kapot in, study kabol in. Kalunggel a thil chom chom ahung in, chuteng le kamu khah khah ho chu, thudoh chom chom kanei in, survey jong kabol in. Manipur nahet am, tia hi milham kamu mu ho chu, kihoupi nom nom ho chu kadoh ji hin. Chumi katoh phat kadoh jouse lah a chun, mi 100 lah a 50 ho chu Manipur hi aum pouve. Manipur hi ahelou chu. Ale Nagaland nahet am kati le, Manipur helou lah a Nagaland a nahet aum kit chu. Hijeh chun Mumbai khu iche ahile, jingkah itho apan Mumbai hi koima imu lou e, Mumbai hi a city which doesn't sleep, imu ngailou khopi kiti hi. Jan khang khang a jong mi natoh uva, gari lhai jing a, live chu jan a natong loi um, jingkah natong loi um, jan a bu ne loi um, pung 1 a jong bu neh ding kimu. Hitabang khopi chu ahin, insong atam in, mi hausa atam in. Insong chuteng le, Insung iti phat teng hilou la, insung 10, 20 hoilou, 50, 60 kitung vel vul jing jin, i vet jong le tia kithal se dih dih ji hi, namai a din dih, among kimu ji lou hin. City of skyscrapers, skyscrapers katin. Chuchu hin mi hausa atam e tina hin, kum 5 masanga kache, na kitong go planning kisem jouse, twipi chunga, Arabian Sea chung a lei kisem ding kiti ho jong akichai gam in, chuteng le metro hung na ding tia city a metro lampi asem jouse hung kichai in function ahi in. Chukeu hilou a twi noiya lampi jong ana chesah kit uvin. Tunnel. Coastal runway ati uvin. Chu jouse chu gari kahai a, sungpeh a chu kache peh ahin. Kasei nom chu ahile, mi ho jouse chu i houpi a jongle, mi hi akiboipi pouvin na, atoh toh ding tong uvin, akino thei uvin, phat asumang pouvin. Hijeh a chun, Manipur, Nagaland um lam lam jong het pha lou hi. Gunchu tah a min na toh uva. Koima insah inlhang toh kiboi man lou, kina man lou a hinkho man uvin. Chijeh a khu mi khangtou hin. I che jongle, gari nga jongle, i vale jongle, mi chu kino chet a che, mi dim jeng ahin. Mi tam jeje chu. India sunga mi tam jeje hi kalunga hung kilang in. India hi kisei phatna lou a tua hi world a leiset pumpi a hi population la a sang pen ahi. I population ijat ham ahen a um uvam? India population. Leiset pumpi population ijat ham? Tua hi 6 billion kiti nalai hi in, chule chu India hi 1.3 billion ahi. Ningkum kum masa la chu China akhokhel a, China chu most populous country a kona India hon ikhokhel u ahitai. Hiche la chu eimite hi kahin vet kit a hile population ijat hi uvam, million ijat uvam eiho hi. Hin sei vo, billion iti ahile, billion khat khu. Crore ijat ham, billion khat khu. Crore 100 ham. Crore khat khu lakh 100 hi chu. Million 10 hi chu. Crore 100 khu billion khat kiti kit hi chu. Na. Eiho chu million ijat ham kati chu hin sei tang vo. 4 lakhs approximate kiti chu. Manipur hi million ijat ham. Nahet uvem? 28 lakhs, 2011 census a, 2.8 million. Chule chu 4 lakhs, 5 lakhs vel hi diu hia. Kahi nom poi tia pel ho i minus a le 4 vel kihi chu. Chuchu 4 chu le 0.4 million tina chu million khat iti phat teng le lakh 10 hi kit chu. Hethem uva, maths ga kilo te na. Lakh 10 hi million khat, million 10 chu crore khat. Crore khat chu lakh 100 tina. Hiche crore 100 chu billion khat hi kit. Chuchu India population crore 130. Na, mi hi la chu. Kuki Zo chate hi kisei phatna lou hela. Million khat jong ilhin lou chu. Hijeh chun WhatsApp ho kahin ve in, kihouna khu, kaching kathem e kihouna khu, kavet, kavet kit ahile na. Kajahcha chu. North East jong chu na Assam khu ahet u chu mi hoi. Mi jousen vang, kadoh jouse chun Assam ahe uve. Na, ahivanga, Mizoram jong ahet lou piu. Mizoram kiti chu ahet lou piu. Nagaland vang ahet. Ipi dia ahet u ham kati kagel gel a le Hornbill Festival kum sia, ni 10 10, keu tol tol a ding jiu ba khu min ahet u kit nalai chu. Mi ho kona vet nom u chu itiham le Nagaland a khu Hornbill a khu chi langa mon backward tribe ati ho loi u khu na. Chu khun na mong mong he. Tuni vang kathi ding tai tin kagel le ama chu BSF a natong ahi jeh chun. Goa ho chu. Ama jong kagavil peh hin. Mi pha mong mong ahin Hindu ho hin kaloi ho jong. Hindu iti vang mi kitah mi pha dim a dimset jou sei thei lou. Mi nunnem gol pha tah tah Pathen in eipeh in. Kakivop sung jong Pathen thu ho kasei peh in. Phat phat in hiti chun. Kakivop uvin. Ama chun Nagaland, ahilou le North East sung di kakicha tapouve, chempong na choi u toh. Nakidel jiuvin nagim nei vale ati chu. Hiche ho them them na chu min Nagaland jong ahet hi maithei na. Eiho a kona thil pha mong mong asoh poi sopite ho. Mi khun thil pha pha bol uvin sangpi pi akisah uvin. Iti le hitabang in sang hoi vana kona hung khel lha jeng ham ti chun kagel in na. Ahivang mi ho kiham bol louva. Agam sung, anam sung a kisem phat u chu. Gamdang mi hung a sem phat u hilou na. Agam angainat dan u khu kidang ahi. Hijeh chun kavale na hin, Ka inkouvin, smart thet in ka kivan uvin, Gateway of India, Taj Mahal, beach a jan khat ka che uvin ahile ka nung lama Korea ho, Korea ho ati uvin. Ka chapa chu kithim pa kei. Me me jing, Gateway of India, Janphung Gateway la ka che uva chu Kol ho family khat hung uva, Korea ho hi sa uva lim kilahpi ding a hung tep u. Lim ka kilah kit u ken jong kei phone peh a chu kilahpi di ka got le ka lungthim khat a chu ka kiphat lam thim foreigner khat hi a India ho toh lim kikilah ti chu kineona ka ga kilah kit chu. Ahivang a bazar a chu Goa ka hung che kit uva, bus a ka hung tou uva, hile sleeper class kichi chu chilang khu bus a len thei in ka try mong mong nom ahin, kei chu adventure ka ti nom, ka bol kha lou lou ka bol nom ahin, flight a len len chu ka nop lou ahin. Bus sunga khu lupna um jeng, kilum jeng ahi. Pung 10, 10 chung tia hi train a kitou tabang. Hona bus a touna hilou a sleeper bus kiti khu. Lupna dim jeng, lupna ngen. Le a len highway a hung kiche chu nom tho ahi. Ahivang chilai a i tou khompi u khu Nepali nei ham eiti kit u. Gamdang i che ahile. I vang a pha le Korea hung kisa, i vang a se le Nepali hung kisa kit. Alangkhat a Nepali ti le mi gam nei country nei hi vang a min anoise nalai chu. Na, tuni kho hi. Ka seinom meaning chu nahet uva. Nepali ti jeng a vang chu, eihon chilai Nepali hoisah vang min Nepal gam a country nei hiu chu, Prime Minister nei chu. Chu nasan chu Dubai ka che uva 2018 a chu Nepali hisah uva Pakistani driver pa chun inoise bol kei ka lunghang e, Nepali ka hipoi ka ti chu. Ahivang hoiya kon ahilam India mi ti le, India mi ahi chu tabang mel pu ding chu agel thei kit lou chu. Chu chu 2019 experience in 2018 a Singapore ka che a chu hoiya kon nahi ham te India kon ti le, "No, you can't be," anti kit u chu Singapore ho kon na. Ka loinu toh ka che le flight a jong khu airport a khu check ji lou chu ka loinu khu. Korean ho hisah u ham, Singapore mi hisah u ham. Ahivang chu le ei India kihi kit na. Chi hi gel u ngai e sopite ho. Ipi kihisah uva, nangho Thadou te, Kuki te, Zomi te tiu ham kati chu. Gel mong mong uvin, ka ching a kithim, janlhah jong jan khova group khat a ka bol chau hi. Nilhum kei a Thadou ho, nangho Kuki ho kiti uva kinel u chu. A group mi jong chu Way Forward group kiti kit. A forward lou dan dan chu nung chi, nung chi, nung lhei lhei jeng. Na, ipi ni sumil u ham kati chu, koi hi kiheu te kati chu, jachat um mong hi. Ka sei chu Manipur a jong, Meitei Kuki Naga ho pangkhom utin, lungkhat tah in India government koma, deithum utin kiphin jong len min insignificant iti nalai diu hi chu. Meitei te jong ngol man a eiho i sukha u hi bou chu. Mainland India ho dinga imacha hilou piu chu. Chingki hi soh kei u i noise dan dan chu. India len val val hi chu. Hiche lah a chu eiho vetang Nagaland hung kit ahile, eimi ho toh kahung kivop pa kit Nagaland a ball jong vel ni lang kan pe. Eimi ngen toh. Alunggel u, a nature u kahet nom chu, houin jong kahung kai na. Nagaland a hung chu, veleu chun Raj Bhavan kiti ve ta, Governor pa in bang a khu, lam koma highway koma khu. Traditional sculpture abol u, painting abol uva, Nagaland a tribe 16, 17 ho loi khu, a cultural dress u, painting abol u chu. Kijih chu, jat jousea. Kei kache phat le observant kahi chu. Nagaland kache jongle Kuki ho status chu ipi hia, hoilai lai a, ipi boldoh uvam ti ho chu study kabol e. Sopite ho, Nagaland a i dinmun u jong apha ahipoi. Mi vetnem ichang uve, jathei jong hipouve. Masang chun Kuki tribe kitin tin, bang a khun jong i painting u kijih ve ta. I khamtang i chennau na traditional. Chuchu abang a hin thah sem uva khet chet uva hoisel a chu ahi smart city dinga chu Kohima hin bol uva khu bang a sut uva latest a hi Kuki tribe jao talou chu. Tribe dang jouse cultural dress u kisun chu. Hia kum 5 masanga chu Assembly Hall uva khu ipi sei uvam atia ahile MLA khat pa chun Kuki ho hi Naga tribe, Nagaland tribe ahipouve, hithei pouvinte tia raise ana bol chu. Chuphat tengle Nagaland Public Service Commission a jong khu option nga kikoi a, which of the following tribe is not a tribe of Nagaland ati uva khu option a khu Kuki jao chu. Kuki chu answer a koi chu. Hichan geiya hi sopite ho, mihon i umna jousea hi sumang ding got chu. I condition ihelou chu, i mit i vang ngaito a, i sixth sense i man uva, i lunggel i hadoh sah ahile sopite ho, Pathen anga kibel uva, Pathen mama in hung huhdoh lou le upai umpoi ti hi kichehsel ding ahi. Nangho imacha hilou hon. Neocha khat in. Koimacha kham jong hilou. Chilai a hi, acha thi ding kon kichuto banga. Jan hi dunga chu pasal ngen hiva Thadou hon nangho Kuki ho ti hoilai tah chu boundary nakhel uva nabol ham kahet them lou chu. Pathen in eivil nau a um sun, hope in eisun u, promise um sun chu chilai hi a. Ka houbung e ti jousen jong ikinepna sun sun u chu dem mate hi dem kit u a thu boipi talou na. Hitia um kit uva ahile, ipi ti mong mong ding ham, jan hi thu jong chu het tau chu la. Noise mana cha lona hita chu. Sopite ho, kasei ta chu keiin jan hin jong. I numei teu kisugentheina. Pasal kahi ti uva ahile, jachat nai lah diu ahi. Pasal kahi tia eiho hilou kingi chu, jachat um tah ahi. Hijeh a chu, tuni kho in, nangho keiho iti pau hi Satan a kon ahi e. Pathen in eisem phat nom uve. Lamkai kati ho jong. Chilai a kahung a hi kei doctor kahi a, specialist kahi a, gazetted officer kahi na toh kahung hilou hi chu. Nam kangailut jeh a kahung hi chu. Houbung a lamkai nahi jongle, hung in lang cheva hung tou jeng ta, nahina kidalhah ta. Natu nacha nangailutna jeh a chu, kou kou ngah hih ta. Kikou ngailou pi chu. Future dei tunia kaboipi hi, ken chapa khat kanei e. Na, cha li le nga nei jong na um uve. Chilai ho jong cha neilou a hung jong i um uve. I future diu natu nacha khang ding gel leu chun imacha umlou hi chu. Tua hi eisugenthei ho, i numei teu keu tola chesa a, sugenthei a, Idi Amin kitipa, numei bol jong apha khop set tai kiti a. Chikal vala, tua i melma teuvin, mihem a jong imu lou uva. Sohchate eiti uva, media peng uva. I khut i keng i chapa teu tan pe uva. Akit phat le, Kuki chate na, Zo chate na tha phat teng le kei athin sel khat nei pe uvo kiti uva. Hitia hin min mi a imu lou nunga jong. I khahdoh lou uva ahile vang sopite ho. Future a um poi. Future um poi. Thadou Kuki nangho keiho kitin imachan ilhut pouvinte. Zomi in imachan ilhut pouvinte. Min athupi poi, kingailu poupou leu hen. Amin chu um jeng ding ahi. Kuki Zoland State jong kagel gel in athupi poi, amin athupi tapoi. Hiche eisumit ding uva, eisugenthei ding uva, nam len ni, Manipur a nam thum um Kuki, Naga, Meitei. Alen jo, ahat jo ni kitho a eisuchimit go ho a kona. Ihin doh, ahin doh u le chuchu apha hi jeng e. Meghalaya jong khu koima min a Meghalaya kiti poi. Arunachal jong khu koima min a jao poi. Min jeh a itia hi ima thah thotho ding le min jong haimil taute kati hi. Asei in sei dau tin, hung khom utin, tao utin, pang khom utiuvin. Itu ichateu khankho gelna diuvin amaho beh in noma ha hi uva. Ache che nauva, mihon atou vet hiu jongle aphei a avet beh uva ahile. Chuchu ding chun gel u hitiuvin. Lunggel thah keng utiuve. Chua rally jat bol in ipi ipi bol jongleu hen, mainland India dinga ima hilou hi. Imachan lhung ji lou hi. Ikisuhgim maimai uve. Eiho ding chu Government of India hipoi, Government of Heaven ahi kati jing ahi. Chuna dinga Pathen in mun eipeuve, chua hung tao khom uvin. Janhi jong chun hiche thu ho kasei le, GMFDI min kapha poi, kasei dan a konin GMFDI kona Tunu nasei ho hi, source chu GMFDI kona nalah ham tin jong eitot nalai uve. Athu iboipi pouvin, amun le athil iboipi jeng uvin, ingol tauve. Kolpan, chilai thu kiphong jouse hi, Pangal ten hung sei jongle, eiho dinga phatna hi chu ilah diu hi chu mem. Ijui diu hi chu mem. Khat, thuchang khat kisei, thupeh kipe hi, sentence khat cha jong jao nailou hi chu. Thil hon sei jongle, ipom uva le idam diu hi chu. Achu ahile, sopite ho, ipi ti diu tam. Bible a hiti khat ina tiu va ahile, question khat kasei, kadoh hi chu. Bible a chu Kuki Zo chate khankho ding kisutna line khat hin seidoh uvin. Kuki Meitei gal chungchang thu kisutna line khat hin kodoh uvin lang. Hiche gal a panlah di dan chu line khat kicheh cheh in holdoh uvin Bible a. Kisun am? Kisun am kicheh cheh dai? Hiche gal sat di dan kisun am? Pathen in vannoi kapeh kathu ati chu. Vannoi kapeh kathu hi kahung vilna, nanam mite kahung vilna, dehna in neimang, namang uve ati chu. Hiche chu generalized message mi jouse a ding huhhing channa ding hi chu. Ahivanga hiche gal a suhchimit dinga kigo ho Pathen in eihung vil khau hi, ivangphat u hi chu. Hiche message chu lekhabu a jong isun uve. Lekha kathem e ti hon. Ipi dinga hiche chu sim ngap lou a ani ngai koi nalai u ham? Lamkai kati hon ibola keiman kahinai lekhabu khu keisut ahipoi kati chu o, Pathen thu hi compiler bou kahi e. Hiche chu sim leu chun chalou di dan het diu, koiman akichat lou diu hi. Sopite ho, jan hin ikho niu eikihalpeh tauve, noise tah in. Hijongle Pathen pan avet ahi. Eiho i khah lona diu khat, Pathen a loupina dinga na hin toh ding ahi. Kinem lel pou te, lungneo pou hite. Promise i neisau hi, claim i bol diu ahi. Hijeh a hi, thil asoh lou ahile, a reaction chu kimu lou ding ahi. Michael Vantil in, koi hile, hiche ka nam deilen ho sat dinga hung kisa jouse chu keiman ka kitohpi ding tin mansa na um e ti. Sopite ho, koima i thi pouve, in le lou kihalpi uve. Pathen in atoh toh ahin peh ding ahi nai. Tao jing u hite, hiche i bol phau ve. Hiche gal hi spiritual warfare ahi. Hiche i manchah u hi, i manchah lou uva hat pen ahi. I tao khom u hi. Na bol phau vin, ka hin pahcha uvin. Tao jing u hitiuvin, ka sei jingin, lekha ka sim lai chun, niseh le. Lekha ka ha sim jiji chun, ka upa, ka u holoi, na bong le natoh athaset jeh a, lekha sim a kilep hei tiuve. Ei natoh jiu chu, lekha sim chu ka ngolpi. Insung hahsa kihi jeh a chu asei hiuve. Hahsa pumpum a kipan pan ahile, sopite ho ka sei hi, chapang ho koma. Lekha na sim u hi, bank account na sum kikhol na hiuve. Apet a lahdoh thei hi nailou, na sim chai theng le password na kiman a, chabi na kihon ahile na kilahdoh ding ahi. Tunia niseh a i tao hi, i tao chan uva hi, gou i kikhol u chu. Tua hi a password i kipe nailou ahi. Pathen in nikhat teng le chu chu box a kholsa in koi ding u, i hondoh teng le adimset a i kilo diu ahi. Chua chu Pathen lungdei a tao hiuve, Pathen in i mitlhiu, i kihambolnau, ima jouse a le thum a ka le, na chan ho jong ka nung peh ding ahi, eiti sah u ahi. Hijeh chun thase hiuvin sopite ho, ha taon tao tiuvin, chi taona jong hi, numei ho le, tehse ho le, nupi ho a ding ahipoi, pasal ho jong, pasal kahi ti jouse hung hing uva i tao jing ding u ahi. Phat hung nei jouse. Gal lai a vang, gal mun a i din u hiuve. Thal toh. Chulai mun a hi lhagao gal i sat ding u ahi. Pasal kahi ti hon jong, nam i ngailut uva, i tu i cha khankho ding gel uva ahile, hatchungnung Pathen hi chu la nai ho ahi. Alpha le Omega kahi ti pa hi chu, chiva tao dinga thu eipeh u ahi. Aman ijakai abol thei. Ijakai abol thei a, kidang tah a, i hung vil uva thu hung sei jongle, ijakai abol thei jeh a abol ahi. Bible a kitoh e, kitoh poi iti ti uva ahile, ima thah diu ahi sopite ho. I hou Pathen u hi, hatchungnung Pathen ahi. Achaina in, Mumbai ka chen, khopi lentah tah um in, ka sei in, ka ve in, hiche phattheiboh khu, Lord Shiva ahi. A Pathen u khu, Elephanta Cave, Arabian Sea Island, Elephanta Island a cheng hi chu. Ama kihou uva, min a Pathen asuh lunglhai teng ule, leiset Pathen u jong mi phatthei boh uva, insong pipi asah peh uva, nei le gou nga apeh u chu. Hichea Pathen pau kan chom eiho hatchungnung Pathen hi, ibola eiho hitia i vaichat u ham? I hou dih lou jeh ahi sopite ho. Pathen in ape dinga ready ahi, asang dinga eiho hi fit ihi lou jeh u ahi bouve. Ka hinkhoa jong ka he, ken ka Pathen het hi, ijakai bol thei in ka he in, ka mang lama thu hung sei jongle, ka nunga i beh a i tham jongle, ka feel, Pathen a hi hilou, thil a hilou, ka hetchen angai. Ka het thei angai. Ijakai bol thei, kidang dang a. Hiche hi kei tahsan ahin, mabana jong Pathen ijakai eibolpeh thei, ka khankho ding gel ti ka he in, ima hilou pa tuni chu na ang uva eidinsah e. Tuni nam piu jong ima hilou min einoise jongle sangpi tah eidop seng sang thei un. Na melmateu nasoh uva ka koi ding u, atu achateu, achihna thepnau natu nachateu ka peh ding. Vannoi het a ka tun ding nahiuve le, ati ahile, kei Pathen hou chun hiche chu abol thei ti hi ken ka tahsan ahi. Ale, Mumbai khantousah pan ka gam. Cheva khantousah pa Pathen pa, a el kele ba kan chom Pathen ken ka hou ahile, ka nampi jong atundoh thei ahi ti ka geldoh e. Sopite ho, Pathen tahsan hi, hiu tin, Pathen in ijakai abol thei ahi, kinem lel pou tiuve. Sei ngai jing hitiuvin, ka nam mite ho, hiche lai dem jing hon jong dem ta hih uvin, ni 600 val ka tao tauve. Jan hi jong chu nasei uvin, Kumbh Mela jong, kol ho tampi atao uve tiuve, atao pouve, tui a, Ganga tui thenga ka kidip uva, world record vang ahiuve, visitors tam mong mong ahi, million 80 lang ahi. Visitors ni 60 sung, Maha Kumbh Mela kiti ahi amaho hi. Amaho dinga festival u, a Pathen ho alen pen, Maha iti ahile very great, grand tina ahi. Kum 12 seh le khat veivei hitia khu festival anei uva, religious festival Kumbh Mela tia, kum 12 dan a Ganga tui thenga khu achonset uva ga kisop lhah jiu ahi, amaho gel dan a. Hiche chu 12 vei, hitia chu kum 12 chu 12 vei hung kihei phat teng le chun Maha kiti ji chu, tumasanga nei u chu na. Million 80 val visitors anei u ahiuve. Ahivang amahon niseh in atao pouve, koima mitlhi long in atao pouve. Hallelujah asam pouve, Jesu min apan pouve. Eihon ni 600 val asah hi, Satan in abol thei thil ahipoi. Satan houten abol ngai thil ahipoi. Hiche jeh jeh in jong Pathen a kon hi hetthei mama hi. Hijeh hin nampi kitundohna dinga hiche Pathen in hiche lai mun eilhenpi uve. Moses jong chu Sinai mol a, he returned to the Lord ati jeh, Pathen mun khat alhenpi e. Sinai mol a chun hamboh amangchai, ipi jeh ham tile Israel chate chu hou lamkai kitup anei pouvin, Pathen jong ana het tapouve, agenthei hesoh behseh jeh uvin. Exodus chapter 3 sim le chun, genthei hesoh behseh jeh uvin Pathen chu ana sumil tauve ti chu. O jong hetthei talou chu. Man ding anei lou jeh a, ijakai bolthei Pathen in hamboh aman ahi. Tuni kho in Pathen mi pengthah Robert amang e. Bible toh kikal naisai poi. Sinai mol, Moses agache jin Pathen toh kihou jing uve. Vel 20, vel 30, vel 100 vel jong kihou maithei hiuve. Jesu in, Bible in vang asei ahile khatvei nivei kihou dan a asei maimai hi. Eiho jong ni 600 val i taona iman u hi. Kum 100 jou tengle itu chate uvin ithusim ahin sim phat teng ule, vel khat vel ni bou Pathen hung vil a gel diu hi. Sopite ho, Bible hi phatah a isim a le kichehsel in, Pathen hung vilna jong kichehsel e. Idem dem uva le iman thah diu, itu chateu hi khetbu a khenlih maimai hi diu hiuve. Thadou Kuki, Zomi, Kuki kiti ti lai seuva, itu ichateu khetbu a khen hi ti kigel diu hiuve. Future aum tapoi sopite ho. Muntin gamtin ivet na hile, Pathen tilou bel ding aumpoi. Pathen in nagamsung sutheng in tiu le sutheng uvin. Kisutheng uvin nati le kisutheng diu hi jeng e. Manna ding aumpoi. Kingailu uvin nati ahile, ikingailut angai e. Kingailut ding houbung jouse a isei uve, kingailutna um thei poi. Ajeh chu thil khat a power pa chu jaolou ahi. Power ngailu ding chu Lhagao Theng ahi e. Seijui ho jong chu ni 50 sung mun khat a atao khom um khom ding ahiuve. Nahung teng le na coat suit u, na office u gate a nan kidalhah diu, chilai lhong lai a itou diu. Pathen ibel diu. Chuphat teng le ihetlou kah uva Pathen lungkhatna Lhagao eipeh diu ahi. Chuteng le chu seisei ngailou a chu min chu thupi talou ding ahi. Tua hi Thadou Kuki ma jouse isei jouse u hi ngailutna inei lou jeh u chu. Christa Jesu a kona ngailutna inei lou jeh u. Satan in, Satan lhagao in ei control jeh u ahi. Ken koima vetda kanei pon, koima ngailut lou jong kanei poi. Pathen a kon ngailutna kakinei. Hijeh hin sopite ho, tuni kho in, achaina in, natao jing uvin, kahin pahcha uve, tao jing uvin, kei jong nei taopi jing uvin, khat le khat kitaopi to jing u hitiuve. Tua hi, taona kaman le kichai hitam. Henge, om. Phat jong chu, hena sasa neipeh uvin, thu kasei le kanga thei ji poi. Nangho mo hi. Kigolou beh a kadin a, kaseidoh chu Pathen in sei ding a eidei eipeh hi jeng e na. Hijeh hin, Pathen in alunglam hettheina hi jo ding phatthei bohpeh uvin. Tao ute o. Phat chaina ding hi he o. Pakai, phat hoi phat pha neipeh.